Halil Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Dün gece için ben Canan'ın yaptıklarından dolayı özür dilemeye geldim. Kusura bakmayın ne olur. Ben hayatımda hiç bu kadar rencide olmamıştım Halil Bey. Çok haklısınız. Eğer o bademlik ve arsalar eğer hala duruyorsa satın almak istiyorum da. Lütfen, gerçekten özür dilemek için yapıyorsanız hiç gerek yok. Yo hayır değil. Gerçekten yatırım amaçlı. Emin misiniz? Tabii çok eminim yani. Hep bir bademlik satın almak istiyordum ben. Peki, buyurun o zaman. Evet. Ee, Bana banka bilgilerinizi verirseniz ben de hani kapora için size bir ödeme yapmak istiyorum. Ne kadar zarifsiniz. Söylüyorum. Bir saniye not alayım. Dinliyorum. TR 64. O halde noter ve tapu işlemleri için ben sizi en kısa sürede rahatsız edeceğim. Tabii. Peki tekrar çok teşekkürler. Dediğim gibi dün gece için de tekrardan özür dilerim. Siz hiç üzülmeyin. Pınar Hanım bu satış meselesi aramızda kalırsa çok mutlu olurum. Siz hiç endişe etmeyin. Aramızda. Ben sizi en kısa zamanda işlemler için rahatsız edeceğim. Ha işlemler için. Tabii. Oldu. İyi günler. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kalın.